Hake Mia 1 April Paitak Assembly Salo Ramchandrogadni MLA Ranjit Burma Assembly Reference Period Bangladeshi illegal immigrant Tripura Raja Sayatike Hapmani Akogno Sakha Hake Assembly Woti Sakha Hake Bino Kok Sungzaman Yagulo Tripurani CM Dr. Maniksa Sakha Tripura Hastewo Bangladeshi illegal immigrant no kasuna bagai BSF tai state force 24-hour naikoli tongu nei tai CM assembly wo saka bisi thamromui Bangladeshi illegal immigrant Tripura wo the Indian Passport Act and Foreign Act ni bising tui 742 জন romjaka nei hagitebo sawo 2022 wo 112 জন 2023 wo 303 জন 2024 327 জন romjaka haike case onghor kahnai haike tebo saw CM border area railway station bus station kabangma thaijagano checking khlaijago Bangladeshi illegal immigrant no hnai tai Immigration and Foreign Bill 2025 Lok Sabha o pasjak 27 March 2025 haike amo chalu khairi jakakai romnai je illegal immigration no hnai CM saw je Ramchandrogadni MLA Ranjit Burma bo illegal immigrant ni ti kok sungmani yagulo hake Tripura mothani MLA Ranjit Burma no bo okok no ti samani bage belake Tiprasa lukuro bo chajagi tongo tuma hamale Tripura o Bangladeshi rok illegal immigrant raja sayatike hamani amo officially babe unofficially babe bo kwbangma tongi tongo tabo hamnai hake CM samani je dalal Bangladeshi rok no tubna yang Tripura o illegal babe borno bo romjangnai hne hake o jagani Tiprasa rokni kok sanani thangake o Bangladeshi illegal immigration no hapaimani bagai chini Tiprasa o jago ST tongnero kwbangma problem creating tongo bhaike ngake je o ST rongni reservation jaga tongmani ADC area o jaga bose kwbangma illegal immigrant Bangladeshi rok habai tongbayo omo tap saumia officially babe ungya phano unofficially babe kwbangma habai tongo hake ADC tomoni bagi salamjak ST rongni reservation ni bage haike o jaga ST rok busuk 80% che tai 20% non ST rok haike amo bo jaga ni faikina haike o jaga o habrnai 20% ST rong no non ST rong no ST ni je reservation ADC o habrnai rok amo sobang to sanan thanglia norok jotona saimanja angoro politics ni kok bo sanan thanglia haike jo ADC o 20% non ST tongmani haike je ADC o budget phaimani omo borok boto 20% manana haike o jaga o mamale busukman thopsa amoni bagni no sukang hai rogo noro ADC ni job ro kuno kasa suk phage ke norok nungna kwbangma wanji bo songrok bo oro line bo sawi borok o ADC ni job no tlangna ni bagi naimani haike tumani bagi ngakamo 20% boni bo reservation ADC ni bisingtei ongi thangka haike amo sobni bagi hak to sanan thangli norok jotona saimanja haike amo tomni bagi inghakai kwbangma je ayang nani borok rok raida sayatike hayake raida ni bisingtei pana phaye borok bangi thangka ngake borok tongnani jaga naitugo ngake ADC area to kotorma 70% Tripura o haike o jaga o kwbangma forest lands ro botongo ngake o jaga o government no borok no settle khlai colony rio ngake oro borok tongnani chance mani thango oro borok nagorik ng thango oron citizen ng thango haike amo tabuk saosi mayakhu tabuk delimitation ngake tebda bari wi thangno amo saosi manyakhu haike amoni bagino belekino kirima singcha illegal immigrant belekino naraknani nangumo tuma hamale border kwbangma jagao chini khola haike army rok BSF rok ngakele busuk jagao Tripura joto gurugin naima banyaba Tripura tini digi Bangladesh bai gurukjak jesa tipan borok hamna ka habai manu ayang kering ngaka uyang biang tele naikoli manai amoni bagino Bangladeshi illegal immigrant no ayang border o simia border bo naikola nango haipano border ni baire obo toksa takung ni yoktike yogi phemuna amoni bagino bising bo checking khlainani nango je sobo Bangladeshi illegal immigrant babe Tripura wa hapaikya bo borok o bisiwa hapaikya bo borok hapai drop bongno romui taisa phiroge hona nang amo koi ko khaji amti hangakai o jaga borok kwbangma bangi thangnai 70% ni non ST rok o jaga o tebo bangi thangnai haike o jaga ni je ST Tiprasa rok 30% tongi tongmani tebo komi uimano delimitation ngake tabo haike tabuk censor haike delimitation ngmani jorao no saimanai bongni borok bisi jorate hapka borok busuk jorate ora habai bongni population tebo bangi thangka nei tuma hamale je naturally babe
kebo amsake bangi thangmaya percentage ni bisingo age borok 70% ni tebo bari oi thanga ga chini 30% ni tebo komi oi thanga ka amo joto saimang basidi oro kabang habai tongkha saimaya tike tai kabang ma je document khlai denai ro hapango tongnai ro baksa bukchu saiman tripano borok no dawai tongo hne saiman chidi norok apuro haike nongni bukhao bahima tong America ro haike illegal immigrant no tesi phirogo hona da India ro amtiki sara cha nor comment bisinti ke shahar mano haike tinen bidam suno nor jodon khulumbai ke hambai।